Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować klasyczny, taki czekoladowy, kakaowy biszkopt. Biszkopt, który wyrasta tylko na pianie z białek. Tutaj nie ma w nim dodatku ani sody, ani proszku do pieczenia. Biszkopt, który wyrasta pięknie, wyrasta troszeczkę ponad tortownicę, a potem wyrównuje się z jej powierzchnią. Nie jest wcale trudne jego przygotowanie. Ja Wam pokażę przy okazji kilka trików dotyczących ubijania piany z białek. I taki biszkopt można wykorzystać po przekrojeniu go. Ja go przekroję za chwilkę na 3 części i będzie służył jako spód do 3 różnych serników na zimno. Można go też oczywiście przekroić na 3 części i wykorzystać jako biszkopt do tortów. Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione dodatki do takiego czekoladowego, kakaowego biszkoptu i zapraszam Was do obejrzenia krok po kroku i jak się go piecze, a nie jest to wbrew pozorom wcale takie trudne. Zobaczmy, jak taki biszkopt czekoladowy przygotować, a jest on nietrudny do zrobienia. Ja już wcześniej oddzieliłam sobie żółtka od białek i mam tutaj 6 żółtek, które teraz trzeba zmiksować na krem, na taki krem puszysty razem z cukrem. 6 żółtek, więc do tego 12 łyżek cukru. Muszę je teraz utrzeć do białości na bardzo wysokich obrotach miksera. Teraz trzeba dodać mąkę i kakao, 4 łyżki kakao i 9 łyżek mąki, co razem da 12 łyżek, czyli tyle samo łyżek, ile cukru. Jeśli to by był biszkopt klasyczny, nie kakaowy, nie czekoladowy, to te 4 łyżki kakao po prostu trzeba zastąpić zwykłą mąką pszenną. Taki przepis możecie też znaleźć na pozytywnakuchnia.pl na moim blogu. Trzeba przesiać mąkę i kakao, dlatego ja sobie przesypię je do przesiewacza i do miski. Pięknie przesiane, ale ładnie pachnie już kakao. Oczywiście można zamiast 4 łyżek dać na przykład 2 łyżki kakao i te 2 pozostałe również zastąpić mąką. Wtedy biszkopt nie będzie tak mocno czekoladowy. Ale im mocniej, tym lepiej. I jeszcze sok z cytryny. To są 2 łyżki soku z cytryny, które ja sobie już wycisnęłam, ale do białek, żeby białka się lepiej ubijały, ponieważ ubijam je w metalowej misce, a nie w misce miedzianej, jest potrzebna mi 1 łyżeczka tego soku z cytryny, więc odlewam tak, żeby trochę zostało. I można ucierać. Najpierw na małych obrotach, żeby mi to wszystko nie poleciało na twarz, a potem stopniowo na większych, tak przez około 1 minutę. I teraz bardzo ważne, trzeba umyć końcówki miksera i można ubijać pianę z białek. Końcówki miksera mam czyste, ale teraz jeszcze zanim będę ubijała pianę białek, to najpierw włączę sobie piekarnik, żeby mi się w międzyczasie lekko podgrzał. I zaczynam ubijanie. Białka ubiły mi się na razie na taką białą, rzadką pianę. To jest dobry moment, żeby dodać do nich sok z cytryny, który, jak już wcześniej mówiłam, trochę je zakwasi i to sprawi, że lepiej się będą ubijać. Sprawdźmy, czy dobrze ubita. Powinna zostać w misce. Uwaga! O! Jest ok. To można teraz szybko, ale niezbyt oczywiście też intensywnie, delikatnie wymieszać jedne składniki z drugimi. Pianę z białek zawsze trzeba dodawać do wcześniej zmiksowanych żółtek z innymi składnikami. Najpierw połowę, a potem dopiero drugą połowę, kiedy już wymieszam pierwszą. Oczywiście nie wolno mieszać za szybko, bo bąbelki wtedy opadną i biszkopt nie wyrośnie, albo wyrośnie i oklapnie. Pierwsza połowa wymieszana, to teraz jeszcze druga połowa.
O, właśnie nagrzał mi się piekarnik. To można odstawić. Tortownicę wysmarowałam wcześniej tłuszczem, wysypałam kaszą manną, można też bułką tartą, albo można też zwykłą mąką. I teraz trzeba przelać tą wymieszaną już masę i od razu, nie czekając, wstawić do piekarnika. Ojejku, uwielbiam ciasta z czekoladą, zresztą jakich ciast ja nie lubię. I do piekarnika. Na 50 do 60 minut do tak zwanego suchego patyczka. Kiedy minie 50 minut, będę sprawdzała patyczkiem, czy ciasto w środku nie jest jeszcze surowe. Mija 50 minut. Teraz sprawdzę tym drewnianym, cieniutkim patyczkiem, czy ciasto w środku nie jest jeszcze wilgotne. Jeśli jest suche, trzeba je od razu wyjąć, upuścić z wysokości kilkudziesięciu centymetrów, żeby zablokowały się pęcherzyki powietrza i studzić na krawce. A jeśli nie, to kolejną próbę można przeprowadzić po 5 minutach. No to sprawdzamy. O, gorąco. Teraz można wyjmować. Od razu. I uwaga. A piekarnik do wyłączenia. Trzeba go postawić. Najlepiej na krawędzi. Obrócony do góry dnem. I kiedy lekko przestygnie, można go